Enw fi di Tom a dwi'n y bedwaredd blwyddyn yn astudio cyfrifiadureg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Gan bod hi'n adran reit fawr, mae yna ddigon o gyfle i fi fynd ag edrych ar y pynciau mewn digon o ddyfnder ac actually edrych ar beth sy'n rili o ddiddordeb i mi yn yr adran. Mae'r darlithwyr i gyd yn egluro pethau'n dda ac maen nhw i gyd yn ddigon hapus i egluro unrhyw beth tu allan i'r darlith hefyd ac wrth gwrs maen nhw i gyd yn angerddol iawn am eu pwnc. Tu allan i'r cwrs mae yna ddigon o gymdeithasau ni gyd ymuno hefo mwyn i ni gael siarad ac gwneud y pethau dyn ni'n rili mwynhau i wneud yn hynny. Boed hynny i wneud efo cyfrifiadureg, neu wrth gwrs mae yna cymdeithasau eraill, enghraifft dwi'n rhan o glwb Rwyfo Môr Aberystwyth. Fel rhan o'r cwrs mae yna gyfle i ni gyd wneud blwyddyn mewn diwydiant enghraifft a si wneud blwyddyn yn yr Almaen yn gweithio i gwmni sydd yn cyfri tuag at gradd ond hefyd yn help mawr ar gyfer dallt be o'n eisiau wneud yn y dyfodol. Os yn un argymell i unrhyw un ddod i astudio cyfrifiadureg ym Mhrifysgol Aberystwyth, mae'n adran wych, mae'r cyfle i ni wneud blwyddyn mewn diwydiant dramor ac wrth gwrs y cyfle i gyflwyno gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg.